Hello, Mising réngam, takamém kumríksudung ngok anu video sopé. Silo longé so aipé médírpénam longé, silok longé sokké ngolu, sé amo so, Dinesh Mili émnam dé kamabong, silo pakké, odokké Dinesh Mili émgom kindak, Tension Mili émgom kindak. Édémpila aipé médírpénam doyingé, karon ngolu appíngéi kindak bí ngoluk Mising homaj lok jonopriyo kontohilpi asin. Odokké bí appíng logoloi milil dudak, homaj khetrolo milil dudak, aru bí aipé ainé tani kai, karon appíng kokki friendly bíro bírmangémpé solil duladak. Odokké bíluk kémpin tani kírídé bagampé sémpé, ngoluk majol lokké yokpak yékumílo aipé médírpénam doyingé. Siro rokom 6ta bojar loge loge ngo mane bisona dokké darobo dungai, darob danna ajouko 2 minute ko tettopé baru, 2 minute ko tetdak loge loge kobor dém tatbéksuto. Kobor dém tatbéksugela aipé médír adung. Karon ngolukké bulu angé bírrang émpé ngolu gíka mínsula, agé family émpé ngolu solil dung. Karon buluk yamné kírídém ngolu amoying nopé sabla bulum ngolu idu tu aru ei, agé agé, bíro bírmang buliboloi tu kamang, ngolu angé bírrang émpé ngolu bírmé bírro émna ngolu sapka mínsula dungai. Édémpila aidupé ngoluk majol lokké bagampé yokpaknam aipé médír adung, odokké ngoluk Mising homajé Sodiya tokké Buruli bopé. Séko séko bí kinmaji, silok longé sokké appíngéi kindopé émna ngo lukan bidung, ngoluk majollo silo pakké Dinesh Mili bí kamabong, odokké, appíngéi je bík hatma dé, okoloi dudaggom hantila dupé lage, kinman tani takamé kinpé lage, odokké appíngéi bík légapé, bík prarthona bip lage, Isor mé kumdík bip lage, tai bík jibon dé mane okoloi dudaggom hantila mébomangana dupé lagidag émna. Odokké ngoluk palor porao dekkoi kumna dung baru Isor mé. Odokké médír mésola ngolu okum sini siro pakké donam domang majollo dung. Odokké ngok tani dé sini aidupé bím aipé médagai. Aipé méla bím mitur émna bíro bírmang émna sablana. Ngo bíro émna sabdagai baru, ngolu bíro kumsupé sabdagai. Odokké ngok tani dé bulu mitur émna kokdagbona. Édémpila bulu aipé mémínsudagai ngok tani dé. Édémpila ngok tani dé in supak bík date dém Lakhimpur to kangkolo gíkang. Odokké supak, duta tinta ngé yebong baru, tinta ngé kabopé. Sulopé baru ngok tani dé dukku mara. Émdaggom hin siro rokompé tatbéksudak loge loge gída. Odokké appíng Mising réngam appíngé bík hatma dok légangé ajouko Isor kolopé prarthona bilang. Odokké kinman takamé silok longé sokko kinnabong kapiyebon. Isor bí sokkolok bím attak. Odokké ngolu menyingo posini baru ngolu angé bírrang émna buluk family ngolu appíng lékopé ngolu gíman kolo gíka. Odokké gíman kolo gídorok photo kírídém hin baru nolum léngkan biyé. Oke, supak tani dok dead photo émgom supak patobong. Oke, nolum dead photo dém sin léngkan biyé. Oke, takamé ngok video dém kapop katomílo like, share, comment bilang. Aru subscribe bilang, aru roidak dona bell icon dém dabai bilang. Bye bye. Thanks for watching the video.